Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕй куысты уӕвгӕй йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн баййӕфта, уыдонӕн балӕвар кодтой ног хӕдтулгӕтӕ. Кадджын мадзалы архайдта хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. Пенсионертӕн загъта бузныджы ныхӕстӕ сӕ бирӕазыккон куысты тыххӕй. Йӕ зӕрдӕ сын загъта ӕнӕниздзинад ӕмӕ бирӕ цӕрӕнбон. Ног хӕдтулгӕ райстой фондз адӕймаджы. Машинӕтӕн сӕ иумӕйаг аргъ у 2 милуан ӕмӕ 500 000 сомы. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм социалон фӕдзӕхстады фонд хӕдтулгӕтӕ ӕрвылаз кӕй фӕуары. Ацы аз лӕвӕрттӕ чи райста, уыдонӕй иу уыдис сылгоймаг. Адӕм се ппӕт дӕр цы куыстуӕтты фӕллой кодтой, уыдонӕй кӕмӕн йӕ астӕухъӕд баййӕфта хъыгдард, чи та ӕндӕр хуызы цӕфтӕ райста. Зӕгъдзыстӕм ма уыимӕ хъыгдард чи баййӕфта, уыдонӕн бар ис ног хӕдтулгӕ райсынӕн курдиат бадӕттын. Ирыстоны ис 1342 адӕймаджы йӕ ӕнӕниздзинад куысты чи ныууагъта, фӕсахъат ис. Ӕмӕ хиуыдонӕй фӕндзай дыууӕ адӕймаджы сӕ бон у авд азӕй авд азмӕ сӕ машинӕтӕ ивын.